Rame, Pak. Dibungkus aja ya. Ya udah tuh. Kang Tisna, sini barang Laras. Iya, Neng. Tapi Bapak juga nggak nolak kalau kamu ngajak makannya di rumah makan Padang. Kamu dari mana? Ngaji. Sini bolanya. Tangkap ya. Iya. Kamu sih nggak bisa nangkepnya. Kamu sih lemparnya nggak bener. Kamu. Sore, Bang. Dari mana lo? Biasa, Bang. Mari, Bang. Iya, Bang. Lo tadi ngikutin Cimot. Iya. Sekarang kagak. Enggak. Kenapa? Ngapain ngikutin Bang Cimot? Nggak ada untungnya. Mari, Bang. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Bu, Bu. Ya, Pak. Ada apa tuh, Pak? Panggil Bagas. Gas! Bagas! Gas! Bagasnya nggak ada tuh, Pak. Lagi main kali. Kalau Bagas pulang, suruh tunggu di sini. Lah memangnya kenapa tuh, Pak? Bapak mau cari Bagas. Pak! Bang, nanti mampir dulu sebentar. Kemana? Beli makanan buat buka puasa bareng Titin. Beli apaan? Beli pecel lele aja, Bang. Emang si Titin suka begituan? Gak tahu, tapi kan tadi suka, Bang. Bilang aja kalau lu makan pecel lele. Det. Tadi gua ke rumah majikannya Tini. Ah, lo tiap hari juga ke rumah majikannya Tini. Masalahnya sekarang, Det. Masalah lo banyak banget sih. Dengerin dulu dong. Apaan? Tadi si Tini bilang, emaknya nitip salam buat gua. Oh. Kok cuma, oh, gua mesti gimana, Det? Ya elah, Man. Lu tinggal titip pesan balik lagi. Ribet banget sih lu. Lo aja yang beli dah. Iya. Apaan lagi? Duitnya. Det, berarti emaknya si Tini inget sama gua ya? Itu berarti... Bang, bubur kacang hijau ya, 2 bungkus. Pakai ketan hitam kagak? Satu pakai, satu lagi enggak. Oke, tunggu ya. Duduk, Neng. Sip. Man. Apaan? Kalau kata gua, lu mendingan kagak usah mikirin kawin dulu. Lu jualan aja yang bener. Nabung buat modal lo kawin. Lu harus fokus. Fokus, Abang, bukan fokus. Iya ya. Fokus. Bagas. Gas. Bapak. Bagas. Pak. Bapak. Bagas. Pak, ngapain sih nyari-nyari Bagas? Bagas pecahin piring Bapak, Bu. Ya terus mau diapain? Saya mau hukum. Iya, Mbok tunggu aja di rumah. Nanti itu dia juga pulang. Kalau Bapak nyari sekarang, nanti dia pulang. Lah malah gantian. Bapak yang ngilang. Alia. Alia dari mana? Ngaji, Kong. Ngaji apa lari-larian? Habis, tadi Bagas ngejar Alia, Kong. Jadi Alia lari. Habis dia lari, jadi Bagas kejar deh. Alia kenapa lari? Habis Bagas ngejar Alia, Kong. Habis dia lari, Kong. Coba cerita yang bener. Bang Kasman, cendol satu. Mas Pur nggak puasa? Puasa, itu buat buka puasa. Ya udah, kalau gitu saya buat ini ntar aja ya, pas buka puasa. Sekarang aja, gue mau ngasuh sampai beduk. Sip. Ini Mbak. Iya. Mas, ojek. Mas Purnya lagi ngaso, Mbak. Ya, anterin saya bentar deh. Yuk. Ya udah deh. Pur, jangan lemes gitu. Ntar jauh jodoh lo. Siapa nama suaminya? Hashim. Oh, Pak Hashim. Iya. Yang baru beli rumahnya Pak Haji Aan. Emang ada Hashim yang lain? Nggak ada. Rumahnya di mana, Pak? Pagar hitam. Oh. Tunggu bentar. Pagar hitam masuk gang sebelah itu lurus saja. Ada pos ronda, belok kiri, lurus lagi, ya. Nah, itu rumah nomor 13, pagar hitam juga. Lu hafal? Enggak. Nah, di awal-awal aja. Rajin bener lu, Mai. Sambil ngabuburit deh. Babe mau kemana? Abis beli bukan puasa. Oh, seperti itu. Lu udah beli bukan puasa? Kagak beli, kan ada kue kering. Buka puasanya pakai kue kering aja, Be. Iya. Si Ojak sama si Tati kemana? Kagak kelihatan. Lagi pergi ke rumah saudaranya. Oh, berarti ntar lu buka puasa sendirian dong. Ah, udah biasa, kagak apa-apa, Be. Gua temenin deh ya. Kagak usah repot-repot, Be. Gua kagak repot, Mai. Kagak usah. Usah deh, Mai, usah. Rame, Pak. Dibungkus aja ya. Ya udah tuh. Kang Tisna, sini barang Laras. Iya, Neng. Bagas takut, Kong, dimarahin Bapak. Ceritain aja, Alia ngelempar bola, tapi Bagas kagak bisa nangkep. Tapi... Ntar Kong temenin. Tapi piring Bapak buat jualan pecah, Kong. Namanya juga kagak sengaja. Tadi malam Bagas mecahin gelasnya Bapak. Makanya kalau main bola di lapangan, jangan di dalam rumah. Kan di lapangan banyak orang yang jualan. Ih, bukan yang ini, Abang. Yang itu tuh, majuan. Gak ada uang pas aja.